Je tu ďalšia série Ukrajinské s jedným. Som v lekcii menom Rozhovor o práci. Vodič. Vodí. Trochu hlasnejšie. Nie, vin nevodí. Nie. On nie je vodič. Vy sekretár. Vy ste tajomník. Tajomník. Sekretár. Kde prodavač? Kde je predavač? Predavač. Prodavač. Ja psycholog. Ja som psycholog. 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 Моя мама психолог. Моя мама є психологичка. Він пенсіонер. Ви сте доходця? Ні, є он доходця. Доходця. Пенсіонер. Вона секретарка. Вона є секретарка. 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 Вона пенсіонерка. Вона є доходкиня. Скусимо туди так-то. Може тобі і так. Моя мама пенсіонерка. Моя мама. Моя мама. Є доходкиня. Пенсіонерка. Обходник, подникател, а рядител. Бизнесмен и директор. Я сам руководитель, а ты? Я директор. А вы? А вы. Перфектнее.